Kon ta bai muchanan? Awe nos ta ban sigui ku e historia di Jozef i kon Jozef a keda fiel na Dios. Boso ta kòrda? Jozef su tata a regal'é un túnika di multikolor, pero su rumannan a bira yalurs i a bent'é den pos i kaba bend'é. I Jozef a resultá na kas di Potifar, kaminda e kasá di Potifar a gaña riba Jozef i Potifar a laga benta Jozef den prizòn. Pero siendo den prizòn, Jozef a keda fiel na Dios i Jozef a sirbi ku amor i dedikashon. Esei a pone ku den prizòn el a konosé e kopero di Fárao i tambe e panadero di Fárao. Boso ta mira nan? Un dia e kopero a bai drumi i el a haña un soño ku nifikashon. I tambe e panadero a drumi i tambe a haña un soño ku nifikashon, muchanan. I Jozef tabata e úniko ku por a bisa nan kiko e soño ta nifiká ku yudansa di Dios. E kopero a bisa Jozef, Jozef, ami a soña ku un mata di wendruif ku tres ranka, i e rankanan ora nan tabata bira flor a bira hechu hopi lihé, i mi ta tin e kupa di Farao den mi man, i mi tabata primi e wendruifnan i tabata basha djus te yena e kopa. Jozef a bis'ele, Esei ta nifiká ku den tres dia Fárao lo manda yama bo i lo bo haña bo puesto bèk. Asina e panadero a bisa, Ami, ami, ami! Ami a soña ku tres makutu di pan riba mi kabes, i riba e makutu te ariba ta tin tur sorto di bolo dushi ku kos dushi pa pa Fárao. Pero para a bin i a kome tur e bakinan hasi nan blo bashí. I Jozef a bis'é, Den tres dia, Fárao lo manda yama bo, pero e lo laga mata bo. Muchanan, boso ta kere ku despues di tres dia a sosodé manera Jozef a bisa? Fárao a manda yama e kopero, i ora e kopero a bai, Fárao a bis'é e ta pordon'é i a dun'é su trabou bèk. Pero e panadero sí el a laga mata. Pero e kopero no a kòrda riba Jozef a duna bon palabra pa Jozef serka Farao. Un dia Farao a bai drumi i el a soña ku shete baka gordo i shete baka flaku. E baka flakunan a kome tur e baka gordonan pero a keda mesun flaku. I Farao a spanta, spièrta, i el a bolbe bai drumi bèk. I ora el a drumi, el a soña ku shete tapushi gordo i shete tapushi flaku, i e shete tapushi flakunan a kome e shete tapushi gordonan. El a yama su magonan pa bisa nan, Bisa mi kiko mi soño ta nifiká. Pero e magonan tur a keda wak otro owo grandi i a bisa, Nos no sa ta kiko e soño aki ta nifiká. E ora ei e kopero a kòrda riba Jozef. El a kòrda ku Jozef a bisa e i e panadero kiko nan soño ta nifiká i a resultá bon. Asina el a kore tur duru bai serka Fárao. El a bisa Fárao, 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 mi tin un hende ku por bisa bo kiko bo soño ta nifiká. I Fárao a bis'é, Yam'é pa mi, yam'é pa mi. I nan a bai kue Jozef i a bisti Jozef, bañ'é, pon'é nechi nechi p'e bai dilanti Fárao. I Fárao a kont'é di su dos soñonan. I Jozef a bis'é, Esaki ta nifiká ku lo bai tin shete aña di abundansia, hopi kosecha na abundansia. Pero, despues lo bin ku shete aña kaminda lo no tin kosecha pero hamber. Buska un hende ku por warda kuminda durante e shete añanan bon pa warda pa ora e shete aña malunan bini. Dios a revelá pa bo prepará. I asina Fárao a hasi Jozef e promé hòmber na Egipto. Muchanan. Muchanan, Hakobo un djesdos ta bisa, Felis ta e hende ku ta para firme no opstante pruebanan ku e ta pasa den. Keda pendiente pa mas!